Ṭang ta le. Ta official taka maw. Tleng thei ding thei. An tak ding. An tak maw? Nakie tleng ta. Aw, ni raw se. Ok, ṭan rawh le Pu Hming. Pathien ṭhuoina zarin vawizan hun ṭha tak ei hmu a. Independent Church of India Ministry Department buotsainain online worship service buotsai dinga ngaituona a lo um chu sukpuitling thei dinga ei um leiin ei lawm tak zet a nih. Tulai khawvela hin hri leng mak tak el COVID-19 hi an leng a, mi tam tak a suk buoi a, sawrkar nu le pahai chun mipuihai himna ding ngaituoin total lockdown a puong a, mipui umkhawm dam, dawr dam, bazar hai khar vawng a ni leiin, biekin chenhai khawm inkhawm thei loin ei um a nih ti ei hriet a. Chuleiin chun mi tu khawmin Pathien thu dam, mobile-a dam, TV-a dam an lo ngaithlak thei ding buotsai dingin ei inbuotsai a. Chu ding chun ei rawngbawltu ditum tak takhaiin zan tinin Pathien thu zan dar 7 zata hung hril dingin ei hang buotsai a. Pathienni zan, Pathienni tuk chu zing dar 11 a ning a ta, Pathienni zan chu dar 6 le a chenve chuong chun ei hung buotsai tum a nih. Chuleiin vawizan hin chu hun chu hmang ṭan thei dingin ei hang um leiin ei lawm tak zet a, mi tu el khawm hmun dang danga inthoka lo ngaithlatu le lo entuhaiin lungril le ti tak zeta Pathien thu ṭawngṭaina le lo ngaithla dingin ei ngen tak zet a nih. A hmasan Pathien thu tiemna le ṭawngṭaina nei ka ta. Chu zoa chun nunghak Gloria Lalmalsawm Sielmatin Pathien inpakna hla sak a ta. Chu zoa chun Pathien thu hriltu dingin ei rawngbawltu ditum tak Reverend Rorelfel, Child Coordinator, ei fiel ding a nih. Pathien chu ei inhumhimna le ei hratna, lunginzing laia ṭhangpui vartu hnai zing a nih. Chuleiin leilung hi hung danglamin, tlanghai hi tuisuoriet sung dai insawn sien khawm ṭi naw ngei ta. A tuihai chu inri hum humin so bur bur sien la khawm, a fawn nasa leiin tlanghai hi inhning dur dur sien khawm ṭi chuong bawk naw ngei ti. Pathien thuin ṭit lo ding le huoisen dingin a mi fui a nih. Khawvel hun hnunga hin hri mak tak takhai an leng ding dam, annawleh indo thu le indo thuthang dam an leng dinghai a mi hril sa, vawisun, vawizan hung indik mek a nih ti hi ngaituo zingin ei Pathien hi bel ei ta, ei Pathien hi ring zo ei ta, ṭit ding a um naw ti hi lungril le ti tak zetin ngaituoin Pathien hi ring tlat dingin ei ngenin ei infui a nih. Pathien kuoma kunin lo ṭawngṭai ei tih. Lalpa chungnung tak kan Pathien, vawizan hin nangma ṭhuoina le nangma remruotna zar chauin Ministry Department-in online worship service buotsai thei a mi siem leiin lawm kan tih, lawmthu kan hril che. Vawizana kan buotsai hi Lalpa, hmun dang danga inthoka TV dam, mobile dama lo entu, lo ngaithlatuhai po po ta ding khawmin i malsawmna ni sien, an thlarau hringnun siem thatna ni sien, an hringnun nu le chauhai ta dinga tuihnar ta dingin i kuta inhlanin kan inkawltir a nih. Lalpa, vawizan hin kan ngirhmun po po kan hmu phak naw a, kan hriet phak naw a, mi tam tak chu beidawng taka umna hmun, intil tak taka um dam, lungngai taka um dam, sipai hmuna um dam, annawleh dawr hmuna um dam, mani umna hmun senga hi thu hi, i thuhai lo ngaithla a, inpakna hlahai lo ngaithla dingin kan fiel a. An ngaithlak el chau ni loin, an lungril sukhar sien, an thlarau hringnun keihar sien, nangin malsawmin ṭhuoi dingin i lunginsietna kan ngen a nih. Kan fel nawna dam, kan suksuolna dam, kan indik nawnahai mi ngaidam la, nangma tieng hmakira, nangma tieng beiseina thar neia, lungril le lungngai beidawnghai khawmin hlimna thar, lawmna thar an nei theina dingin, Lalpa, i thu kan ngaithla, kan hril dinghai po po kan chan senga mal mi sawm pek dingin, Sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ti che. Amen. Kei le, tuhin nunghak Gloria Lalmalsawm Pathien inpakna hla sak dingin ei hei fiel a nih. Lalpa hmangaina ti hla Pathien chawimawina dingin sak teh. Lalpa ṭhalai reng nei lo, mi suol tak ni zing si, hmangaiin i enkawl zing hi ama. Ka suol zie kan hriet zuol po le, hmangaina ka hmu zuol pei, i hmangaina hi a van thuk de. A ropui ngei Lalpa hmangaina chu. Kei a ding chun ka phu lo a nih. Ka hnuoi le van lo chu Lal Krista ka Lalpan mal mi sawm pek raw se. Nuhma Gloria Lalmalsawm, lawmum tak zet el, Pathienin i hma ṭhuoiin umpui zing raw se che. Tuhin vawizana Pathien thucha hril dinga ei fiel Reverend Rorelfel, Child Coordinator, Pathien malsawmna changa a hun hlu tak la dingin, a tawk chena hun hmang dingin ei infiel, ei inhlan ni ta raw se. Ministry Department-a buotsai online worship fe thlenga hi rawngbawlna lo siemtuhai po po, ei Lalpa Isu Krista hmingin reng chibai ka buk cheu a nih. Vawizan Pathien thu ngaituo tlang inla ka nuom chu, Pathien beisei la, ama chau bel rawh ti hi ei ngaituo tlang dingin ka dit a. Chu chu hun tum tuma hi online worship a, mobile phone-a ni sien la, TV ni sien la, Pathien thu lo ngaituohai khawma chu lungril chu put pum zinga hi Pathien thu ei ngaituo tlang ding hi lunglut taka ṭawngṭaina le mi lo ṭhangpui dingin ka fiel zui nghal bawk cheu a nih. Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tih. Luka bu 18, chang 35 a inthokin chang 43-na chen kha tiemin ngaithla ngei ei tih. Chun Jeriko a tlung tawmin mitdel tu amani lampui sira kutdawin a lo ṭhung a. Ama chun mipui fe mi chu a hriet a, "Iengtizie am a ni a?" tia an dawn a. Chun anni chun, "Nazareth Isu a fe a nih," ti an hril a. Chuongchun ama chu, "Isu, David naupa, mi lunginsiet rawh," tiin a khek a. Chun a hmasahai chun to dingin an hal a. Nisienlakhawm ama chu, "David naupa, mi lunginsiet rawh," tiin a khek zuol det a. Chuongchun Isu a ngir a, a kuoma hung ṭhuoi dingin thu a pek a. Chun a kawl a hung tlung chun, "I chunga ieng ang am ka thaw i nuom a?" a ta. A lo indawn a. Chun ama chun, "Lalpa, hmu thei ka nuom," a ta. Chun Isun a kuomah, "Hmu thei ta rawh khai, i ringna hi dampui a nih," a ta. Chun kar lovin a hmu thei nghal ta a, Pathien inpak pum peiin ama chu a zui ta a. Chun mipui chun chu chu an hmu chun Pathien an inpak a. Pathien thutak ei hung tiem lang chu ei chan senga a thar takin Pathienin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma tlu lutin ṭawngṭai ei tih. Aw Lalpa, kan Pathien, hnuoi le van siemtu, hmangaina le lunginsietna a sie. Kan chengna khawvel hripuiin le mekin ram hung tam tak a sukchie a, a sukbuoihai laia keini khawm kan ṭhang ve a. Chu kara chun nangin hun ṭha hun lo mi pek hi remchanga ngaiin, hmun tum tuma i thuhai mihaiin an lo ngaithlak theina ding tia buotsaia um chu nangma ṭhangpuina zarin vawizana bul ṭan theia kan um hi lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, vawizana i thu kan ngaituo tlang ding le kan hril dinghai hmanga hriltu le ngaithlatuhai po po kuoma hung inpuong thar dingin kan ngen che a. Kan mamawna zawng senga ṭhangpuitu Pathien hring i ni zie dam, lungngaihai, beidawnghai ta dinga bel tlak, ieng huna khawm nangma pantuhai ta dinga pan thei zing i ni zie dam inhre suok thar a, nang kan hnai zuol theina ding chein hi hun kan hmang mek le thu kan ngaithlak dinghai hmanga kan kuoma inpuong dingin kan ngen che. Hril suol, thaw suol, ngai suol um lakah mi veng him la. Kan mamaw ang peia i Thlarau Thienghlimin mi ṭhangpui seng dingin, chuonghai chu sandamtu Lal Isu Krista hmingin kan ti che. Amen. Isu Krista a inchuktirhai le mipui tam tak Jerusalema ropui taka chawimawina a dong ding hma khan Jerusalem tieng panin an fe a. Chu hma chun Jeriko khuo hi a sir hmasa a. Hi Jeriko hi ei hriet buoi nawna dingin, tieng laia Joshua hun laia Israel mipuihaiin an insuksiet Jeriko kha a ni naw a. Lal Herod, the Great Herod a ni ti pain Palestine ram a awp laia an din a ni nghe nghe a ni hi hi. Khawpui tak a la nih, chu chu Isu Krista le a inchuktirhaiin an hung hraw hmasa a. Chu an hung hraw chu mipui tam takin hi Jeriko khuo a fe khel ding lai hin an zui mek bawk a. Chu laia thil tlung chu a nih. Hi lai hmun huna hin mitdel pakhat Bartimai an ti hi a um a. Bartimai hi Timai naupa ti a nih. A chanchin ei hriet tawi hle a. Bartimai hi tu am a na tia zawna ei siem a ni chun a dawnna chu Bartimai chu Timai naupa mitdel kutdaw a nih. A ngirhmun an hnuoi hle a. Khawvel inkhi dana ding chun mi hnar um lo tak, mi lunginsiet um tak, mi chanhai changse tak a nih. Hieng hun laia mitdelhai chu mi tam takin an suol leia Pathien an ṭawngsie an phur a, an ngai a. An suol leia hieng ang vangduoina hi an chunga tlung anga mi an ngaihai laia kha ṭhang ve a ni lei hin a changse hle a. A dam khawsuokna ding ke hang pena, hma hang la, fak hang zawng ding khawma mitdel a ni lei buoithlak um tak a nih. Ni tina a fak hmu dan um sun chu lunginsiettu ṭhenkhat a haiin an phal ang tawk peia an pek intling khawmhai hmanga inchaw a fa a dawn fawm el a na. Chuleiin chun ama hi mi inhnar um lo tak, mi lunginsiet um a nih, Bartimai hi. Amiruokchu ni khat chu Isu Krista inchuktirhai le mipui tam takin hi Jerusalem tieng pana a fe tawma Jeriko khuo a fe khel ding lai an zui hut hut, mipui tam tak fe hut hut chu Bartimai hin a hei hriet a, iem a na thil umzie ti hre tumin mi ṭhenkhat chu a hang ngai fawm a, an dawn dawk ni ngei ding a na, an hril pek ta a. Nazareth Isu a fe a nih tiin an hril ta a. Chu phing chun Bartimai mitdel chu an chawm tho a. Isu, David naupa, mi lunginsiet rawh, tiin a khek a. Chun a hmasahai chun to dingin an hal a, nisienlakhawm ama chu David naupa, mi lunginsiet rawh, tiin a khek zuol det a. A ko lawm lawm a, a ko lawm lawm a. Mihaiin to dingin khap dei tum hai sien khawm an khap dei hne naw nih. Ieng leia Bartimai hi lawma Isu hi mihai khap dei thei lo ding khawpa nasa in a ko am a na ei ti ni chun, Bartimai hin Isu a mamaw zie an hriet a. A mamaw po po hi Isu Krista a hin a um vawng a nih ti a hriet a. Pe theitu a nih ti khawm a hriet a. Bel tlak a nih ti khawm a hriet a. Chun a ko dana inthok khawm hin Nazareth Isu, David naupa, tia a ko a inthok hin Israelhaiin hun sawt taka inthoka an lo beisei, an Lal Messia a lo hung ding kha a nih ti khawm hi a lo hriet a nih. Chuleiin chun Messia peka la um ding ti zawlneihaiin kum tam tak liem ta an lo hril kha lungrila paipum zingin chu Isu ngei chu beiseiin hi mi hin a khek lawm lawm a. Mi ṭhenkhathaiin Isu thilmak thawhai dam an lo hril a hriet a inthok khan ama a beiseina a nei. Chu beiseina chun Isu hi a ko lawm lawm el a ni chu. Pathien a beisei a, Pathien a bel lawm lawm. Chuongchun Isun Bartimai chu a ngaituo a, a ngaisak a. Le vawizan hin Bartimai anga Isu mamaw zie inhre a, beiseina rawl inhre ngawi ngawi a kotu chu Pathienin to sa lel lovin a ngaisak a, a dam hlak a nih ti hi ei hriet ka nuom tak zet a nih. Bartimai hin Isu a beisei a, a ko lawm lawm a. Bartimai Isu a ko a, a kona naran a ni naw. Beiseina rawl insuo meuin Isu kha a ko a, a bel lawm lawm a nih. Chuleiin ṭhangpui ngaihai ṭhangpui nuomtu, beiseituhai nghatsan ngai lo, ama ka mamaw a nih ti inhre a ko lawm lawmtu le bel lawm lawmtuhai ensan ngai lo, chuonghai lawm lut nuom zing Isu kotuhai chu vawizan khawm hin Pathienin a la ngaisak nuom zing a nih. Kum 2004 khan ka nu hin cancer natna in fam a mi lo changsan ta a. Thla 6 sung zet sun le zan ang khatin ka hmang a. Imu khawm ka hmu naw a, fak khawm ka thaw ṭha naw ni ma ding a na. Ka taksa in a lo thaw hla khawp el a, ka nun a mi thisan hnung chun ka ruolpa, ka ruol ṭha em em hin a mi hung kan a. Kar khat hnunga chun, "Hung rawh i, kan veng tieng fe ngei ta, hung insukhar rawh i," a ti a, ni raw se ka ta, ka ruolpa chu an veng tieng ka zui ta a. Amiruokchu hun iemani chen fak ṭha fa duk dak lo, imu hmu duk dak lova hun ka lo hmang lei khan ka taksa a lo thaw hla le ka ni ding a na. Ka ruolhai in a kan um lai zing chun choka tieng ka dang a, chari tieng ka fe phei a. Tui ka hei dawn chu ka lu na hai phut a, ka lu ka hung suok ta a, ka mit men a hung buon ṭan a. Ka lu in a hai chun ka thi ka ding el a nih ti ka hriet chun ka ruolpa mi ṭhangpuina kha ka mamaw em em niin kan hriet a. Chuleiin chun an rang thei ang khan ka ruolpa chu, "Henry, Henry," tia ka hei ko chun ka ruolpa chu an rang thei angin a hung tlan phei a. Ka kuoma hung tlung chen ka hriet hman a, a dang kha chu ka lu in a hai a, ka hriet zui ta lem naw a. Iemani chen hnunga chun ka hung har nawk a, khuma an mi lo inzal ta a, an mi lo bawisawm ta lo na. Ka hei hril nuom tak chu hieng hi a nih. Ka ruolpa Henry hi mi lungril sak khat nei a nih ka ti hlak a. Ka ko khawmin inhawi mei mei ngai lo a na. A na chu hi zan hin chu vawi hni vel chau ka ko khawm khan an rang thei angin a hung tlan hnai a. Ieng leia am a na, ama beisei ngawi ngawi a, ka beiseina rawl insuo a ka hei ko khan a lungril a them chu ni ma ding a na, an rang thei angin a hung tlan a, a mi hung bawisawm a. Vawizan chenin Kristien hai lai, "Aw Lalpa," titu ei tam a. Bible hi Pathien thu a nih ti pawmtu ei tam a. Kristien hlabu ni sien, independent hlabu ni sien, tulaia rawngbawltu hla phuok thiem, Pathienin a hmang hai fe thlenga hla ni phuok hai sakpui thei khawm tam tak ei um a, zing ṭawngṭai fe la khawm tam tak ei um. Kohranin sawma pakhat pek a ṭhat zie hai khawm campaign ei thaw a, pe hlak khawm ei um, thawlawm pe hlak khawm ei um. Amiruokchu Lalpa Pathien ko hawi khawpa Pathien kotu iengzam ei um ti hi ei hriet nuom a um ngei. Tuta khawvel ei hmang mek khawm hi COVID-19 hri ṭium takin khawvel a min ṭhi a, mi tam takin mi suk chi-ai a, mi suk beidawng a. Hi ṭi leia Pathien kotu khawm chu iengzam an um mei ei ti. Amiruokchu Pathien ko hawi khawpa lungril taka kotu iengzam ei um ding. Bartimai anga Isu ko lawm lawm a, ama bel lawm lawm a, "Aw Lalpa, nang chau naw chu," tia ko lawm lawmtuhai chu Lalpan vawizan hin a ngaisak nuom zing a nih. Chuleiin chun vawizan hin Bartimai angin Pathien ko ei tiu khai. Pathien beisei thar ei tiu khai. Pathien bel thar ei tiu khai. Lalpa Pathien chun ama beiseitu le ama beltuhai chu hnungtieng an nghatsan ngai naw. Bartimai khan ieng leia Isu kha a ko am a na ei ti ni chun, Isu kha Israelhaiin kum tam tak an lo beisei, an Lal Messie kha ni ngeiin a hriet. Mi hril a hriet sawtna khawma ni ngei a ta, ziek tiem thei lo a na, a mit an del leiin. Isun thilmak a thawhai mi'n an hril a hriet a, a chanchin an hrilhai a hriet a. Isu chun damnaw a sukdam dam, mitdel a sukdam dam, mithi a keitho dam, tui uainin an changtir dam, thilmak tam tak a thawhai kha mi'n an hril a hriet a, chu a hriet a inthawk chun ama ngei chu la hung tlung dinga zawlneihaiin an lo hril lo kha ni dingin a ring a, a pawm thlap a. Chuleiin chun Isu hi beiseiin a khek lawm lawm a, a ko a nih. Vawizan hin tu kuoma beiseina ei nghat ve le? Ei Lalpa Isu Krista chanchin hretu chu ei tam a nih. Bartimai chun a mitin a thilmak thawhai kha hmu naw sienla khawm mi'n an hril a inthawk ngawtin a beisei a, a ring a, a ko a nih. Thuhriltuhai fe thlengin voi tam tak Isu chanchin ei ngaithlak ta. Hla ṭha tak tak, ropui tak takhai fe thlengin ei ngaithlak ta. Bible-a khawm Isu chanchin tam tak an ziek a, hretu ei ni kha. Isun tui uainin an changtir thu khawm ei hriet. Damnaw sukdam thu dam, mitdel a sukdam thu dam, phar a sukdam thu dam. Hmeithai nau nuhmeite damnaw a thi a, ka naunu hung tho rawh tia mi thi a keitho nawk thu dam ei hriet. Thli le tuipui fawnhai chen khawma a thupek an zawm a, thu awi zie khawm ei hriet. Khawhri man po po dam, damnaw chi tin reng dam, nuhmei thi put. Hi khawvela doctor thiem, ama ṭhangpui thei dinga ei ngai ei rawn tak hai inthawka beidawng ta khawm Isun a sukdam zie khawm ei hriet a. Mihriem beiseina a thlawn der tak hnung khawma Lazar hung tho rawh tia keitho nawktu Isu a nih ti khawm ei hriet a. Amiruokchu ieng lei am a na, Pathiena beiseina tak tak nei thei loa ei um el hi a poi ngei. Pathien hi beisei tlak a ni ve le. Tienlaia mi tam tak sukdamtu, mithihai keithotu, lungngaihai hnemtu, thlaphanghai khawm hnemtu, ṭhangpui ngaihai ṭhangpuitu, lunginsietna a sip Isu Krista kha a la pangngai zing a nih, bel thei a nih, pan thei a nih, ama beltu le pantuhai ta dinga ṭhangpui ruoktu ngai zing a nih. Chuleiin chun unau, vawizan inthawkin a thar takin Pathien beisei rawh. Vawizan inthawkin a thar takin Pathien bel rawh. Bel tlak Pathien a nih. Beisei tlak Pathien a nih. Ama beiseitu le ama beltuhai ta dingin Pathien chu kawt lien taka mi hawng pek a, ṭhangpui vartu hnai zing a la nih. I hringnuna, i hma tieng pang i thlir, i thlir a, iengtin am ka fe pei ding aw ti hre ta lo khawpin harsatna beidongna i tuok mek am? I insung i en a, koi si kawng ka i hriet am? Voi tam tak Pathien i ko a, khawma i ko angin a dawn naw che niin i ngai am? I ko khawma a thlawn el ta in i hriet am? Unau, vawizan hin ka hril nuom che a nih. Sam ziektu chun iengtin am a ti a, aw ka hringna, iengdinga i kun zing am a na? Iengdinga ka sunga hin i buoi am a na? Pathien beisei rawh. Mela dam la um lei chun ama ka la inpak ding a ni si a, a ti. Mel ngui khawp le kun ngawi ngawi a, beisei ding um ta lo awm ang khawpa i um sung, se vawng ta anga an lang hung khawma, i hma tieng fe dan ding hre duk tak ta lo khawpa i beidawng khawma, Pathien la beisei rawh khai. Ama beiseituhai ta dingin Pathien chu ṭhangpui vartuhai zing a nih. Bartimai khawvel dana mitdel, khawvel thlir dana inhnar um lo pa khawma Isu a beisei a, Pathien a bel a, Pathienin a beisei mit varna a pek a ni kha. Nang khawm vawizan hin Bartimaiin a i bel, a i ko hawi Isu kha i ko hawi ve thei a. Bartimai a ṭhangpui ang khan a ṭhangpui nuom che a, a ṭhangpui thei zing bawk che a nih. Covid-19, coronavirus hri ṭium takin ei khawvel tuhin a mi chawk buoi mek a nih. Chu khawvela chun tuhin ei cheng mek a. Unauhai, ei Pathien bel lawm lawm ei tih. Pathiena beiseina innghatin ama pan ei tih. Lalpan ṭha le ṭul a ti ang peiin mi ṭhangpui a tih. Sam ziektu chun hieng hin a hril a. Ama beiseitu le ama ring innghat tlattuhai chu a chungnung takin bikna hmuna um chu iengkim thaw thienghlim a chun um zing a tih. Lalpa chungthua chun ama chu ka inhumhimna le ka kulpui, ka Pathien ka ring chu a nih tiin ka tih. Ama chun changkamtu changa inthawk le hri ṭha naw taka inthawk chun a sanhim ding che a nih. A thla chun inkhum a ti che a, a thla hnuoia chun him takin um i ta. A thutak chu phawchien le phawlien a nih. Zana thil rapthlak chu ṭi naw ti ni a, suna thal hung inleng hlak chu ṭi bawk naw ti ni. Inthim hnuoia hri inleng hlak chu ṭi naw ti ni a, sun laia thil sukse hlak sietna chu ṭi bawk naw ti ni, tiin a lo hril a nih. Lalpa Pathien inhumhimna hmanga ama beltu le ama ringna nghat ama pantuhai chu Lalpan ieng anga hri ṭium inleng vel laka khawm a hum thei a nih. Vawizanin Lalpa Pathien bel thar ei tiu khai, pan thar ei tiu khai. Bartimaiin ieng huna am Isu hi a ko a? Nazareth Isu a fe lai tak khan a ko a nih. A hnai laiin a nih a ko. Ko hawi theia a um laiin a nih a ko. A fe liem ta chun an hmu ding a nih a. A fe liem ta chun a ta dingin an hmu ta ding a nih. Vawizan hin Isu Krista ei kuoma thlarauin a um zing a nih ti hi hre thar ei tiu. Tuhin ei Pathien hi ko hun a nih, bel hun a nih, ko hawi thei hun a nih. Pathien thlarauin ei kuoma ṭhangpui vartu hnai zing niin a mi umpui zing a nih ti hi hre thar ei tiu khai. Bartimaiin Isu ko hawi thei a ni laia a ko ang khan eini khawm tuhin ko ei tiu khai. Pathien pan ei tiu, bel ei tiu, Lalpan mi hlaksan naw ni, mi ṭhangpui lem a tih. Korinth thawn hnina bung 6 chang 2-a chun iengtin am a hril a? Hun lawmuma ka ngaithlak che a, sandamna nia ka ṭhangpui che ti si a. Ngai ta, tu hi hun lawmum chu, tu hi sandamna ni chu a tih. Tuhin Pathienin a ṭhangpui thei che. Tuhin Pathienin a mi ṭhangpui nuom a nih. Tuhin Pathien chu ko hawi theiin a um zing a nih. Lungril taka ama bela pantuhai ta dingin Pathien chu ṭhangpui vartu hnai zing a nih. Le a tawp a tawpa chun Pathien a mamaw zie inhriaa ko lawm lawmtu Bartimai chun Isu a ko chu Isu'n a ngaisak a, ieng ang am ka thaw pek che i nuom a? Isu'n a hung dawng ta le, Aw Lalpa, hmu thei ka nuom. A mamaw tak nia a hriet kha Isu kuomah a hei hril ta a. Chawp le chilin Isu'n a sukdam nghal a nih. Chawp le chilin a sukdam a nih. Vawizanin Lalpa Isu ei bel a, Lalpa Isu ei pan chun ei mamaw kha mi pek thei nghal a nih. Aman ṭha le ṭul a ti ang takin a kuoma intlunhai a mi pek thei zing a nih. Lungril taka ama beiseia pana ṭawngṭaina Pathien beltuhai Lalpan a mi dawn thei a, a mi dawn nuom bawk a, ṭha le ṭul a ti ang peiin a mi dawn ding a nih. Mi felhai Lalpa Pathien ko hi Lalpan a tawsan ngai nawh. Elija chu thla 6, kum 6 le a chen ve lai, kum 3 le thla 6 zet ka tina, kum 3 le thla 6 zet ruo sur lo dingin Pathien a ko a, Pathienin a dawn. Chu hnunga ruo sur dingin Pathien kuoma ṭawngṭai nawk a, Pathienin a dawn. Zawlnei Elisa, Jeriko khuoa chenghai an umna an hawi a. A ram khawm a changkang a, khuolzin mi tam tak khawma an zu sim nuomna tak a nih. Mi khawma a khuo chu an hnar, amiruokchu an tuifak a ṭhat naw leiin nau insietna a tlung pei a, chu khuoa chenghai lungril a hlim tak tak thei naw, an lawm a kim thei naw. Chu an tuifak ṭhat naw leia natna um thei po po chu chu khuoa mihai chun an invoi pei ding a na, an sietpui pei ding a ni leiin an bei a dawng a. Iem an thaw a, Pathien an bel. Zawlnei Elisa kuoma, Pathien kuoma ṭawngṭai pek dingin an ngen ta a. Lalpa Pathien a beiseina neiin Pathien an bel a, zawlneiin a ṭawngṭai pek a. An tui, an fak hlak leia nau insietna um theina po po chu sukthienghlim pekin, sukdam pekin an um a, an ṭhatpui a nih. Aw, tienlaia mihai an lo bel an ko hai kha, vawizan an la pangngai zing a nih. Tukhawmin ko thei zing a nih. Chuleiin chun Lalpa Pathien ko ei tiu khai. Lalpa Pathien bel ei tiu khai. A tawp, a tawpa chun Bartimai chun mit varna a hmu ta. A lawm em em a. Lalpan thil ropui a thaw pek chu a khek suokpui a. Chuongchun mi tam takin Pathien inpuongna ropui tak an hmu chun Pathien an beisei a, an inpak pha ta. Vawizan hin ringtuhai Lalpa Pathien ei beisei hi midanghai khawma an beisei pha itna ding khawpin Pathien beiseiin bel ei tiu khai. Pathienin thutak ei hril lai ei chan seng a mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina le malsawmna hril ka ta chun inkhawm ei ṭin ding a nih. Zangaina lalṭhungpha inṭhung, lunginzing huna ṭhangpui vartu hnai zing, tienlaia mi tam takhai ṭhangpui hlaktu, vawizan khawmin kan ko hawi theiin i lo um leiin lawmthu kan hril che a. Nangma beiseina neitu le nangma bel lawm lawmtuhai ṭhangpui nuomtu i la ni zing lei khawmin lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, vawizana i thutak kan hril hai hmangin mi tam tak kuoma hung inpuong nan pei dingin kan ngen che a. Lungngai le beidawng le kun ngawi ngawia kan um lai khawma, aw, nangma beiseina nei thar dingin Lalpa Thlarau Thienghlimin mi ṭhangpui tawl dingin kan ngen bawk che a nih. Tuhin mi hmangaia, mi lunginsiet a, van khuo le tuia mi siem a, hun ṭha le hun lawm mi pe a, ko hawi thei zinga mi entu le ei kuoma um zing Pathien chu inpakin um sien la. A kohrana lunginsiet a ṭhangpui nuom em em hai kuoma a thar takin ama beiseina neia, kal chawia hma tieng, ama angna neia ṭhang lien pei theina dingin ei Lalpa Isu Krista lunginsietna, Pa Pathien hmangaina le Thlarau Thienghlim umpuina, ṭhangpuina dik um tak chu a tharin hung tlung pei raw se.